guys, aku hari ini mau bikin gargle. Kita bikin ya. Ntar ya, aku bikin gargle. Kita aduk. Ini guys, kita aduk-aduk ya. Kayak beneran gitu. Larut, kita aduk lagi. Larut. Ini kita aduk-aduk deh. Ini udah larut guys. Kita gargle, dadah. Kita gargle dulu ya. Ini udah guys. Tap ya. Udah guys, salah, dadah. Nyoba lagi ya.